Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk posisi saat ini saya berada di luar gerbangnya Balong Kawulur. Jadi untuk masuk ini tidak diperbolehkan, harap parkir di luar kawasan yang sangat jauh ini jalannya. Dan informasi yang saya dapat ini AJM gagal untuk cek sound dan ditunda. Mas Devi dan ditunda besok sore. Nah, ini semuanya banyak ya sudah keluar dari kawasan Balong Kawo. Ini sudah kangen sama event besar. Saya persiapan sudah dari tadi malam, pagi tadi, siang, prepare power dan segalanya. Dan tadi sore sempat cek sound sebentar. Nah, namun untuk malam ini cek sound tidak diperbolehkan. Nah, ini semua balik ini lur. Saya pun tidak dapat masuk. Ini jalannya sangat jauh dari sini menuju cek soundnya AJM Production. Jadi insya Allah besok sore silahkan merapat ke sini ya. Untuk merapat di kawasan sini Balong Kawulur. Jadi sungguh disayangkan, padahal pada pencinta huri sudah bersiap-siap untuk memberikan cek sound AJM Production 30 subwoofer ini. Syukur alhamdulillah dulur. Jadi itu pun masih diperlukan, jadi amat berterima kasih. Namun ini yang sudah masuk ini sangat kecewa ini lor. Tadi pun saya sudah mau masuk, namun tidak diperbolehkan dan disuruh parkir, jadi saya nggak bisa dimasuk ini. Aduh, sungguh disayangkan ini. Ini penonton semua kecewa, ini semua balik ini. Jadi penontonnya sungguh luar biasa untuk malam hari ini. Jadi pencinta urik memang sangat kangen ini dengan suara gelernya AJM Production karena lama nggak ketemu di karnaval dan ataupun event lainnya ini. Oke Tur, silakan merapat di sini besok sore untuk mendengarkan gelernya cek sound AJM Production 30 subwoofer dari planar dan juga CLA, mau berpadukan dengan power SPL Audio TD 24.000 dan D22.000 bersama Sound Queen dan RDW. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.